Pirthe kedodun kesung ta. Erideng le tangka ave te chethe kevang ta vang seng ong. Inut bak arleng kethe tangka bek le. Tovar angbong le klote kangtan ra nele kelong thu tan ta kalidet ong he ho. Ne life to ke tangka kave ong si ban thamlo. मेरा जूता है जापानी, na na na. Hey, Jubuhu, what's up? Kopi apotsi kedule mati ko Jubuhu? What happened? Phata andar pen lo tiko jangja. Ne life to ke kreng tailo. Bang ajangja barak achoi barak asonsi. Ne life ta rak thanglo ko. Kopi apotsi la-an ke rak thang mati ko ho? Tangka problem lo ko, money hai, money. Durga Puja festival nangkelelo sita nerideng tangka si kai sita ave. Koson lo ne festival along korjang pajuidun longpo lason ke. Festival kejuidun ke aphi lo ko, jangja non malom la. Amazon, Flipkart along festival sale an offer ke meme ta chonamdun longle. Kalang ma ko, neke chonamdun-etlo ko la festival sale ahut si. Offer ta do ko neke namdun rui rui detlo. Keng-op isi, longpen isi, choi ta epak. Anpar ke kala chosma isi. Nang ke tangka long tap thek-o mati ko, neke tangka avedet ke ho. Ai ko Jubuhu, ne detlo. Nang ta tangka chu-income thekpo ho, ne nangthanpo koson ma. He, kalang ma, ahok lo he. To, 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 nangthan oi to. Hello guys. Pini nanglitum aphan isi mesen a-app nangvanpilo. A-app amen lake Rummy Circle. Lake isi skills mate kethek kachepaklang. Safe gaming app lo. Ladak nanglitum rummy kepathu pen tangka chepalong pon me. Rummy Circle lake isi safe and secure app. Ladak 1 crore si active players do. Lasi nanglitum jongsi rummy pathu thek pulote, pathu dam iknon, tangka chepalong iknon. Lapen nanglitum jongsi rummy pathu thekthe pulote, ladak practice game along nanglitum joike pen charli iknon chepathek o-o noi. Anpar ke cash games pathu noi anke tangka chepalong oi. Lapen ladak ke tangka kadeposit aphan ke safe facility do. Lake Paytm, PhonePe, credit debit card pen nanglitum ladak tangka deposit ik me. Lapen ke nanglitum first deposit along 2000 welcome bonus tame long ponji. Rummy Circle along rummy kepathu ke joipik. Lake nanglitum mobile along ta smoothly pathu me. Nanglitum ladak screen along masi thek pon long ikdetlo jo. So guys, description along kipi a-link along damra nanglitum labangso app download iknon. App along register noi lapen ke tangka deposit pen 2000 welcome bonus chepalong noi. Nanglitum ta rummy pathu noi lapen ke cash chepahai noi. Labangso game lake asapso risk do ta thek, lasi nanglitum chini pakka thek pakka pen le pathu itu. Wow, jangja best lo ko, best lo. Ne ta hem dampo, Rummy Circle app download dam phitpo ko. Oh, anpar ke ne son tangka chepalong oi nang ta, eh. Festival aphan tangka dopo ko, jangja mojelo. Itum ke girlfriend ta ave ko Jubuhu. Penang festival tu ke tangka chethapon o nang. Chainong alo son juidunlo nanglitum ke. Center phur hejedun mai nang ko. Oh, bang couples atum ari che-ochom langdun na. Eh, lahai le langle ta kopisi kelang lang mati ko. Ko jangja ante hem dam nang bo, neke hem dam pen Rummy Circle app cho-download dam nang la. Oh, chok dam nang, ako non malom ke phangkudong dopik ta ho ko, hong jui re nang ne dam nang da. Laso phangkudong atum klanglelo ma la ho. Pasik sak thekpik atum ta, dak ko dam nang ante. Bang 500 sose ta ho ko, jangja Karbi Anglong arlo phangkudong atum ke bang lasi cherepik ne non malom ke. O sarbura. Oh, kopi apotlo ho? Ajo porphai nerkep lo jo, esopo ke non ta vangvelang ti. Ha? Laso oso vangvelang? Ei, non ta vangvelang ti jo, kangting lo. Laso oso kopi jongsi pangting relo la ho. Non malom bang phangkudong do pusi than pre arjudun longle ma laso oso la ho. Neke thanpik lo ti sarbura, ne la nang arjuji. Kopi jongsi ke vangver relo laso oso la ho. Phangkudong alam le chethan ne chethan nok pen phiri tu me ong. Eh, sarbura, phangkudong alam ke pinpuri non ne ok suluk luk detlo. To, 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 nang chiruri non to, thang theji po, esopo to thang theji. To, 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 chiruri non to. La esopo ajirpo aphan call lang ne arju hor lang to, de, de ho chiruri non. Ne elong long ne ajirpo aphan call lang ho, just ta arju hor lang. Hello, jangja ma la ho? Oh, kalang ong, pi apotlo puthot to. Dak netum hem abuklui nangtum along tong do ma ko? Ave ong, buklui ke netum along nangjuidunde de ajak ding olo non malom ke, ano besi ke juijui bon la. Eh, pini malom theklongle ma ko nang anerlo malom? Theklongle ong, lake ha purong atok ahin si kejui damdam le ong. Eh, lason ma, non anta hem vangve ti ko jo, lasi netum ke rivunglo, nang ta ahin ahin call ta arju hor tha to. Oi to ong, ne un an ke arju horpo to. Oi to ko, ne ta ahin kaprek call thu lang de ho de. Oi to. Sarpi, esopo ke bang ke ajirpo jangja atum non juidunde ta ho, ano vet lok lok si kejuijui ta ho non malom ke. La jangja atum ta esopo konat ma kedam pu chinidunde ma? Chinidunde ta ho sarpi, la jangja atum ke esopo aphan theklongle ta ajak dingpiklo ta ho. Ne sopo konat lo kedam jui? Eh, buklui apai, chiruri ri non, chiruri ri non. Thang theji ho sarpi, itum asopo ta thang theji. Non si porphai nerkep an lang ke jo, a-oso si nangkele derlo mene. Asapso inghong thu chet si nang to, de, chiruri non inghong chet si nang. Arni kangsam en ave jui mir, tomon chophang mir son thot kareng mi thuke avelo. Bang, joksa nangpadisturb dun abang ave. En ave jui rong rong nangpu non pen thuke. Hoi, ko jirpo, ladak kangni bang ave bo, ingni lo ingbo. Oh, chok ingni ik tame. Oi ta, nang nuvet ma ko jirpo nang ke? Eh, lapu lo jo, en ave si jui me, chairman en ave si jui relo neke. Ah, hok lo ko, en ave jui rong nai, bang nangpudun bang ave, ning hang ling klem long dam long kalima kalang di. Kalang, kalang, konat asor lo nangli ke? Ne ta ladak ajo jarong asor lo. Eh, kalang ma, nangliphan nangtheklongle pinlang ta laso arong ke. Neke dovoi damvoi le ko, rong klang-o-edet ke neke. Eh, lapuson le di. Nangmen ke kosonlo ko jirpo? Ne men ke Buklui puti. Eh, nangmen jumi thu he ko. Kalang ma, chorolo. Dak ko jirpo, ha ne hem an le sakir jundam rong nang da. Oh, neli pini ke dunlonglelo bon, arni kaprek si nangdunpo, athema pini ke apor do-olo ke jo. Thangthelo ti ko, malomso nangdun brai noi, mo ne motor pen nangdunpo ha nang hem an. Nang diya ik dano, pini ke neli nangdunlonglelo, mo arni kaprek si nangdun-ikpo de. Eh, lapuson ma. Malomso de jirpo ho. Oh, hello. Oh, jo asapso siksak hoi nang nat ko nang bang neng bo. To, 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 non abang pino to de. Tang-etlo jo. Ne hem an le nangdunde seta ladak alomso lam chethan si nang de jirpo. Oi, ti chokji. Kosonpo ha jirpo, Karbi Anglong along phangkudon nangkelut dopik pu ha. Son pute, chethan ta chethan phrulo la. Eh, pherere ma ko jirpo nang ke. Pherere ladak rong angbong le komatsi phangkudong vang hai ma. Eh, lalo, lalo, phangkudong le di. To, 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 la, la, ingham kilo, ingham kilo. Wai, dei, dei, dei. Opai, opo, jo phangkudong nang rapdun opai. Sarbura, ajo jirlo porphai isi anlo jo. Sita non anta isi po Buklui ke vangvelang. Kopi to nangcheman pidetlo ne. Inti sarpi ne ta nening run huplo. Ne sopo konatlo. Chiruri noi sarpi, chiruri noi. Itum non amale police along damphit nang da. Ne sopo. Ai ko sopo konatsi kedamjui mati nang ho. De arnam ne sopo nanghok le to sitame raidun thar nang. Kardom Karbi arat do-an. Labangso alam arjan lake Karbi Anglong phangkudong do-o mate ave pu alam lake pudam kali. Labangso alam arjan lake emethang akai along kesung kachepajokji aphan. Phangkudong donoi avenoi sitame ili methang ta kachere ke kenangsot. Emethang le cherere chelangle pulote kesung kepho ke malomso ta melo. Idung erai amonit atum aphan lang paka chini paka nangji. Non ke akai si chonghu chonghi chobai thokai akai pina ho. Phangkudong pu ke amen chot bonsitame halatum ta monit. Monit pusitame alanglitum kamatha abang ke hi-i kamatha abanglo. Lasi ili chinine pin theklongle pin lang amonit aphan ahok tin dun tong re nangne. Lapen nangli nove tovar dambom ahut sitame nangli chinine pin amonit jongsi vangnon, mo neli motor chethapdun noi, nangliphan hem an nangthondunpo pulo chethap chethapdun ri. Athe bang aning arlo kopilo ne kamatha thangta chinine. Lasi emethang ta kachingраidun ke kenangsot. Ajo phirlo enove damtap nangne, iri sangho do nangji. Tangte jo arve nangkejangpo bon, ingreng chailo le. Lasi akaprek a-video along chetongthu nang de ho. Bye bye.